Di sini ada derma, tombol on off, tombol timer, ada juga untuk air biar kelihatan kalau sudah habis. Terus ini masih di plastik ya, dan ini bahannya plastik ya, warnanya putih ditambah warna ini yang elegan. Ini bisa dipakai untuk pendingin, dan ini untuk air, uap air keluar. Jadi kita bisa putar 36 derajat, bisa ke sana, bisa ke sana, bisa ke sini ya. Jadi bebas kemana aja. Kita buka yuk ininya. Nah, kita cek dulu tabungnya ya. Karena ini 5 liter, jadi ini besar ya. Cara memasukkan airnya adalah di sini kita buka ke kiri. Ini udah ada karetnya, jadi aman, tidak akan tumpah-tumpah. Isinya besar, bisa muat untuk 5 liter. Untuk penutupnya ke kanan, pastikan tertutup dengan benar agar tidak tumpah. Oke, karet aman. Kita simpan dulu ya. Ini kalau kita isi nanti kita junjung begini cara memasukkannya ya. Dan nanti memasukkannya harus tepat di sini ya, karena ini harus tepat dengan ini ya. Sekarang kita buka bagian mesinnya. Di dalam mesin ada ini untuk mengeluarkan uap, ini untuk memasukkan oil, tapi saya tidak pakai oil, nanti saya pakainya keharuman kiswah biar kita ngerasain harumnya di Mekah Madinah. Tunggu ya, saya lanjutkan. Nah, ini untuk indikator air. Jadi kalau airnya udah habis, dia kayaknya naik dan akan ada tanda di depan ya, di sini. Nah, ini ada ini untuk menekan jika air ini nih ada per-perannya. Jadi airnya akan ketekan lalu keluar ke sini ya. Dan selanjutnya, nah ini juga ada saringan ya, sepertinya untuk bakteri mungkin ya. Oke. Dan ini untuk on off. Ini untuk on off, ini untuk timer. On off ada 1, 2, 3. Dan ini untuk timer ada 1 sampai 12 jam. Dan bisa mengecek juga untuk misalnya suhu ruangan kita. Oke, kita coba. Saat ini saya akan memakai wangian. Tadam! Saya pakai Al Madinah. Biasanya saya pakai humidifier kecil, tapi karena saat ini saya ingin di ruangan yang lebih besar, jadi saya pakai humidifier yang lebih besar. Insya Allah harumnya akan menambah kita semakin rindu kepada Baitullah untuk ibadah di sana dan meningkatkan iman Islam kita serta meningkatkan semangat kita untuk beribadah. Kali ini saya mau pakai apa ya? Saya mau pakai Ros Nabawi aja ya, biar kita merasa ada di Masjid Nabawi. Oke, kita masukin airnya yuk. Nah, sobat ABC Hijrah, tata cara pemakaian humidifier ini itu ada di sini ya, jadi ada gambar-gambarnya. Saat ini saya udah mempersiapkan nih, kita buka yuk. Nah, kita buka ke kiri ya.
Ini cukup untuk 5 liter, tapi saat ini saya hanya akan mencoba 1 liter saja. Oke, dengan menggunakan parfum Al-Madinah. Kita masukkan airnya. Perbandingan untuk 5 liter ini bisa pakai 1 botol pewangi ya. Tapi karena ini hanya 1 liter, jadi saya hanya memakai secukupnya saja. Oke, seperempatnya. Lalu kita tutup. Jangan lupa ya, tutupnya harus rapat. Nah, tutupnya ke bagian kanan. Kalau buka ke kiri, kalau tutup ke kanan. Oke. Setelah itu kita balikkan. Kan ada jinjingan nih ya, kita angkat jinjingannya dan jangan lupa bawa penutupnya. Oke. Nah, nanti kalau sudah diangkat baru ditutup. Kita angkat yuk. Jangan lupa ya, colokannya sambungkan dengan colokan tambahan. Nah, pasangkan alat ini ke colokan, lalu minyak wangi tadi angkat, sesuaikan. Tuh, yang ada gambar dermanya masukkan. Sampai terdengar klik. Jangan lupa ini ditutup, karena kalau tidak ditutup nanti uapnya akan di atas itu mengeluarkan uap ya. Tereng. Ini yang warna elegannya kita masukin ya. Nah. Oke, ini bisa diputar 360 derajat. Setelah dicolok, kita klik tombol. Nah, ini tombolnya layar sentuh ya. Nah, ini bisa mengukur suhu kita ada di 30 derajat karena saat ini lagi lumayan hangat ya. Nah, ini tuh alhamdulillah, masya Allah, uapnya sudah keluar. Ini metode yang ke-1 karena ada 3 ya. Kalau dipencet lagi, nah ini ada 2. Kalau dipencet lagi, ini ada 3. Masya Allah, Allahu Akbar. Saat ini saya sedang menikmati harumnya ros nabawi dari Al-Madinah by Manasik Kalbu. Allahu Akbar. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah harumnya. Diusahakan humidifier ini kan untuk melembabkan udara ya, dan mengeluarkan keharuman yang akan kita keluarkan lah. Jadi diusahakan disimpan di tempat atas seperti ini. Jadi dia akan keliling ke area rumah kita ya. Nah, ini yang kencang ya, masya Allah. Tuh, masya Allah. Nah, selanjutnya ini kan suhu ya. Kita bisa mengatur apakah mau 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi sampai 12 jam. Tapi kalau kita mau ini hanya jalan 1 jam lalu mati sendiri, ya ini begini aja. Tapi kalau dia sudah habis nanti ada tandanya. Suhu saat ini 30 derajat Celcius, masya Allah. Memang terasa agak gerah ya. Dan alhamdulillahnya ditemani dengan humidifier ini yang mengeluarkan wewangian yang insya Allah dapat meningkatkan ibadah kita, meningkatkan semangat kita, meningkatkan iman dan Islam kita bersama keharuman Manasik Kalbu Al-Madinah. Sekian review dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam Baitullah, Allahu Akbar. Nah,
Teman-teman ABC Hijrah, saat ini saya mau menjelaskan parfum yang ada di Al-Madinah by Manasik Kolbu. Ada Raudo dan Ros Nabawi yang mengingatkan kita kepada Masjid Nabawi, dan Kiswah dan Hajar Aswad yang mengingatkan kita dan bisa mengobati rindu kita kepada Baitullah. Nah, memakai humidifier Derma, saat ini saya sudah mengangkat nih, tadi saya ngangkat ini nih, angkat, klik, masukkan ke pas ini ya, lalu jangan lupa kita tutup, karena kalau tidak ditutup nanti airnya, uapnya ada keluarnya ya. Dan kita nyalahkan pakai colokan ini ya, colokan sambungan, karena tadi dari Chinese ya. Nah, ini kita klik tombol on off 1 kali saja. Ini 1, tuh, ini 2. Nah, Masya Allah lebih kencang. Kita coba speed yang paling tinggi, 3. Alhamdulillah, Masya Allah, langsung kecium nih harumnya nih, seperti berada di Masjid Nabawi, karena tadi saya pakai wanginya Ros Nabawi. Alhamdulillah. Nah, ini mengukur suhu udara saat ini di ruangan saya 31 derajat, karena memang agak gerah ya di daerah Kuningan, Jawa Barat, tidak memakai AC di rumah saya. Nah, ini untuk 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam, 6 jam, 7 jam, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi sampai 12 jam ya. Nah, kalau saya hanya mau 2 jam saja, nanti dia otomatis mati ya. Nah, kalau mau, nah lihat kan, Masya Allah, ini yang 3 ya, kecepatan 3 bisa. Ini baiknya disimpan di atas ya, tuh saya simpan di atas, karena nanti udaranya Masya Allah, tuh Dede juga jadi bisa menikmati, yang ada di rumah juga bisa menikmati. Alhamdulillah, biar menyebar kemana-mana, Masya Allah, tuh ya. Dan kalau ini kan tadi 3 nih, kalau ternyata pengen dikecilin deh, ya udah 1 aja cukup insya Allah. Nah, kalau misalnya ini air nih, ini kan kelihatan nih airnya ya, sisa segini. Nah, kalau airnya sudah habis, biasanya nanti ngeluarin kode E1, artinya air sudah habis. Boleh diisi ulang atau dimatikan. Nah, contoh yang dimatikan, klik agak lama, akan mati sendiri. Barangkali kita mau berpergian kan, gak mungkin kita nyalahin kan, namanya mesin gitu. Lebih baik kan dimatikan kalau kita saat pergi. Nyalakan lagi touch screen. Oke. Masya Allah, saya pengen 2 deh biar cepat harumnya. Masya Allah. Sekian informasi unboxing dan cara pemakaian humidifier dari Derma. Mudah-mudahan share dari saya bermanfaat, dan saat ini saya memakai Dermanya tidak dengan oil, tapi saya memakai dengan pewangi water dari Al-Madinah by Manasik Kolbu. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut nih, ini tadi saya kan sudah memasukkan parfumnya dan air yang hanya 1 liter. Nah, keluar tanda E1 berarti sudah habis airnya. Ini pertanda airnya sudah habis tuh. Maka kita pencet matikan. Nah, oke. Bisa dimengerti, dibuka, dibersihkan, dikeringkan untuk segera nanti ke depan bisa dipakai lagi. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.